Nyang peurtama ilée, sifeuet geutanyoe Aceh, entah ya lagée geupeugah nyan, entah kon, mungkin itu sebagai khayalan ataupun ya juga, tapi watée tapeucocok peue nyang ka geupeugah nyan sang-sang nyoe, tapi kan hana saboh keupastian, hana saboh dalil nyang kuat. Aceh nyoe nyang geupeugah-peugah lé ureuëng tuha na limong boh model. Aceh nyang geupeugah Arab, kemudian geupeugah Cina, kemudian Eropah, kemudian India. Nyoe keumudian geupeugah lé ureuëng Aceh, nyan peugah meunan. Tapi itu tidak ada satu bukti yang otentik yang geupeugah nyan. Tapi kita pembicaraan nyan tasesuaikan dengan kenyataan sang-sang nyoe. Contoh meunoe tapeugah. Takalon ateueh forum ureuëng Aceh, na nyang tincu boh idong raya panyang meujanggot. Nyan model Arab. Na nyang takalon ureuëng Aceh inoe putéh-putéh janggot siôn sapat, misé-misé siôn sapat. Nyan Cina. Nyan kan? Sabab seujarah bulée geupeugah meunoe uroe jih. Seujarah bulée nyang lheueh that bulée ureuëng Arab. Ibeudôh Banggali, ijak bloe bulée, ibeudôh Amerika, ijak bloe bulée u Arab. Sehingga Amerika iwoe kan bulée cit kan brewok. Dan nyang lé Banggali. Pat ka bloe bulée kah Amir lagak-lagak that di Arab ipeugah. Oh mai kèe peureulèe si bulée kah beuna janggot, bun brewok, bun minsé. Ibeudôh Banggali jak bloe bulée u Arab. Trok keudeh u Arab, kheun awak Arab, hana, ipeubloe lom lé Banggali. Ka meubulée Banggali. Ka meuminsé meujanggot ka lagèe awak Arab, ka lheueh bulée. Iwoe u gampông meurumpok ngon Cina. Itanyong bang pat ka bloe bulée gata lagak-lagak goe brewok-brewok kana. Di Arab ipeugah. Awak Amerika di Amir pi Arab. Ibeudôh Cina jak bloe bulée u Arab. Trok keudeh u Arab hana lé bulée kheun Cina. Kheun awak Arab. Ka lheueh peubloe keu Banggali seubahagian, lheueh peubloe keu Amerika seubahagian. Ka hana lé bulée ka talak kajak. Kan kabi kubloe bacut hana lé. Teuma karena awak Arab nyoe awak pajoh unta, awaknyan tinggi darah, cepat emosi. Jadi watèe ipeugah hana lé bulée lé awak Arab, han ipatéh lé Cina. Palak awak Arab ibeuet bulée geutiek dua ôn meuirom teuh Cina. Maka Cina lah tinggai bulée siôn sapat bak minsé, siôn sapat bak janggot. Nyan seujarah bulée geutiek awak Arab. Jadi takeumbali keupada dasar uroe nyoe. Ya, jadi ureuëng di Aceh pertama na Arab. Raya panyang lagèe contoh miseue ureuëng raya panyang meujanggot meuminsé putéh. Nyan ka Arab hi jih. Kemudian Cina. Cina siôn sapat bulée jih. Kemudian Eropah. Keunan si model ureuëng Eropah bak tanyoe, contoh lagèe takalon-kalon ureuëng daerah Lamno nyang geupeugah seujarah. Kemudian Hindia. Nyan India nyan meunyoe keuturonan yah nek, India nyan Jawa, kan? India. Jadi, peue kheueh nyoe teujadi nyoe, nyoe wallahu alam bisawab, tapi seujarah bunoe nyoe, nyoe hana saboh keuteuntuan, saboh dalil nyang pasti. Tapi tapeusesuai deungon keunyataan nyang ada. Mungkinkah di sinoe karena ureuëng geutanyoe takalon di forum inoe gayo. Ban takheun gayo, iduek 10 awaknyan, ban 10 mirip. Takheun Jawa, ban 10 iduek, ban 10 taturi nyang Jawa bandum. Iduek awak Padang, iduek awak Batak. Tapi ban iduek awak Aceh 10, ban 10 model masing-masing. Nyan. Apakah ini penyebabnya? Karena ureuëng Aceh hana sinkron, hana bersatu, maka setiap 50 tahun sekali terjadilah gejolak di Aceh. Saboh yang pertama. Yang kedua, karena uroe nyoe terjadi perpecahan baik dalam ilmu segi politik atau dalam agama atau dalam masyarakat, karena geutanyoe mengaku ada Tuhan. Tapi geutanyoe tidak mengaku semua perbuatan dari Tuhan. Jadi timbullah menyalahkan satu sama lain, maka ingin-ingin berbuat sesuatu. Tapi meunyoe terkembalikan semua itu dari Allah, geutanyoe karena dasar Aceh serbi Mekah bunoe, maka insya Allah ata nyan pakiban. Meunyoe ata nyoe terkembali kepada Allah, geutanyoe hana nyang salah. Nah, hana nyang menyalahkan satu, hana timbul perpecahan. Uroe nyoe timbul perpecahan bak tapeugah salah kah. Maka igob ipeugah salah geutanyoe. Ha, kan ka timbul perpecahan. Tapi meunyoe geutanyoe taakui itu semua, jangan menyalahkan orang lain. Jadi, kembalilah nyang tapeugah bunoe, harus kita bermusyawarah. Nyoe keuh sebab-sebab Aceh nyoe sampai habéh thon meugantoe thon, sabe lam keuadaan karu. Sabe lam keuadaan timbul perang. Óh lheueh nyan salah saboh. Nyoe politik Soeharto meunurot lôn, tapi Soeharto hana ipeugah bak lôn, nyoe meunurot paham lôn. Politik Soeharto uroe jih jikirém Jawa transmigrasi ureuëng Aceh keunoe u Aceh. Cukup banyak tran jikirém u Aceh. Apa tujuan Soeharto? Tujuan Soeharto Aceh nyoe bék lé na isme lé. Jadi meunyoe meujampu ureuëng Aceh ngon ureuëng Jawa, contoh lagée di Medan, Sumatera Utara. Sumatera Utara nyang ciri khas jih Melayu. Tapi karena uroe nyoe di Medan, Sumatera Utara nyoe, Batak, Jawa, di Melayu ka bercampur baur, sehingga uroe nyoe hana lé isme kan. Jadi, hana, itanyoe mantong, nyoe tujuan Soeharto uroe nyan, nyoe keuh nyang transmigrasi nyoe untuk ipeusatu antara Jawa ngon Aceh, supaya bék na lé isme. Cuman tapeugah kesalahan. Kesalahan geutanyoe yang pertama sekali kon gob yang salah, droe sendiri yang salah. Itanyoe ingin dihormati orang, ureuëng geutanyoe Aceh peureulée jiteupeue lé gob sejarah-sejarah ureuëng Aceh. Tapi geutanyoe sejarah droe teuh hana tapeulajari. Nyan, hana tabangkit sejarah droe teuh, hana tajaga. Contoh, salah saboh contoh lôn peugah. Tidak sedikit pahlawan yang ada di Aceh. Tidak sedikit situs-situs bersejarah di Aceh. Tapi hana meusaboh situs Aceh yang bersejarah nyoe yang bisa berkembang, yang jeuet keu sebagai wisatawan orang untuk dilihat ke sana, tidak ada. Tapi geutanyoe kalon u Jawa. Ya, 1500 thon nyang ka u likot na saboh kuburan di Jawa nyan ataupun na saboh bangunan situs Islam dijaga, dipelihara sampai uroe nyoe. Nyan, jadi di mana kesalahan? Di kita kan? Jadi kita siapa? Kita pemimpin ureuëng Aceh. Rakyat Aceh hana jiteupeue. Jadi yang kesalahan kepada pemimpin. Jadi meunyoe nyoe ék takeumbali lom kepada dasar, geh pada peugah bunoe. Sejarah takeumbalikan bacut, pemimpin harus ada yang adil, yang bijaksana, yang tahu cara bekerja, insya Allah. Nyan. Nyoe na nyang tanyong, Teungku Sayuti M Basyah. Assalamualaikum Ustaz, pertanyaan dari lôn, pakon han Ustaz Kasim neubuka dayah dan neuseumeubeuet mantong, keupeue geujak meukat ubat, jak malam uroe ban saboh Aceh. Ya. Ureuëng na iéleumé lagée beuliau meudeh kon geuteuguh tekad untuk bri iéleumé seucara rutin di balée. Ya, pertanyaan Teungku Sayuti. Ya. Meunoe ya. Yang pertama sekali, ilmu nyang na bak lôn uroe nyoe gohlom sempurna dalam bahasa lain. Dengan kata lain, hana modal lom lôn uroe nyoe untuk mengembangkan usaha. Hanya modal papasan untuk sendiri. Ya, itulah makanya. Tapi hana salah cit. Karena pakon? Tanyoe tatheun saboh ubée lam lueng. Tapeugét saboh ubée lam lueng, tatheun. Tapi na ureuëng tukang paroh eungkôt. Jadi eungkôt nyan itamong lam ubée. Teuma meunyoe ubée mantong tatheun hana ureuëng paroh, ubée nyan han itamong eungkôt. Jadi han salah cit lôn jeuet keu sebagai operator di kaki lima untuk mengajak orang kepada dayah. Ya, mana? Walaupun hana dayah tu, tapi na pakat ureuëng. Tajak ureuëng tu berdayah kan? Jadi na kerja sama. Ya, awak nyoe, u glé tanyoe bi modal kan? Ya, ya. Dan nyan na geutanyong lom lé peuturot donya nan kan. Assalamualaikum gurée. Kiban peundapat droeneuh nyoe Jokowi lhée periode peue setuju? Dan kiban nanggroe Aceh nyoe lewat Jokowi memerintah? Nyoe hana jaweueb, hana jaweueb. Ya. Nyoe hana jaweueb, hana jaweueb. Yang pertama, hana lé cerita lhée goe periode, hana lé cerita. Memang dari hukum ka hana lé. Ka hana lé, nyan hana lé, nyan hana mungkin lé ujan berbalik ke langit kan. Sabab ka berlalu, kecuali uroe nyang kon mungkin. Yo. Oh, lé nyan uroe nyoe, geutanyoe ngon Jakarta, nyoe jiôh that idéh. Sabab inoe kon mandum keumbali kon salah Jokowi. Yo. Nyan, meunyoe bak lôn nyoe meu'ah teungku nyoe lepas pro dan kontra. Meunyoe bak lôn hana salah Jokowi. Salah saboh contoh yang paling dekat dan paling kecil, gas LPG untuk masyarakat miskin hét 18 ribée saboh tabung. Setiap daerah na tabentuk itu, na tapeugét saboh agen tunggal, agen. Agen LPG di mana kampung dan daerah itu ada. Mana agen dia sebagai penyalur kepada masyarakat bawah dengan harga tertinggi 18 ribée rupiah. Jadi uroe nyoe óh tajak bloe gas 18 ribée hana. Tabloe 25 na. Jadi peue salah Jokowi, peue salah geutanyoe? Ya. Jadi peue 35 ribée, 30 ribée kan. Jadi nyoe peue salah Jokowi, peue salah geutanyoe? Jadi jih ka peraturan ka beutôi, peue salah. Beutôi peuteubiet. Tapi yang salah pekerjaan yang di bawah. Jadi geutanyoe nyang salah. Ya, meunyoe jih mat nanggroe uroe nyoe, jih sebagai presiden. Kemudian jih inoe teungku, dipimpin seluruh rakyat Indonesia. Jadi uroe nyoe meunyoe jih hana pat tapeusalah. Sabab pakon? Itanyoe na DPR, na wakil, kan? DPR sebagai pengawasan. Kemudian DPR mewakili rakyat untuk duduk di sana. Salah dan benar, berarti DPR yang salah, tidak bisa diawasi. Ha. Ha, hana salah jih. Benar. Ya. Nyoe Teungku Rijal geutanyong carông that Teungku Kasim. Gobnyan cocok keu wali nanggroe. Ya, komentar ureueng. Ya. Lheueh nyan Teungku Fadli, lôn di Samalanga seunang that ngon Ustaz Kasim. Ya, Teungku Fadli di Samalanga. Lheueh nyan Teungku Mawati geupeugah, "Semoga Teungku Kasim sehat sabe."